Kita nda peduli orang-orang lain mau bilang apa tentang kita. Ya. Kita berpikir bahwa daripada kita mau tutup 1000 orang pe mulut deng kita pe kedua tangan, lebih baik kita pake ini kedua tangan untuk tutup kita pe telinga, kita fokus untuk melangkah, begitu. Berarti ngana pe bayaran pertama 25 ribu itu? 25 ribu satu konten. Untuk keep di Untuk keep di feed Instagram. Permanen. Permanen. Seumur hidup. 25 ribu. Sampai sekarang itu masih ada? Masih ada, mar ta ada se arsip. Ada di bawah-bawah. Kalau mau kasih kado, kasih Nanti kita unarsip, no? Iya. Oke, ada di bawah-bawah. Follow Valen Rewa. Apalagi kan kita konten komedi. Nah, ekspresi itu perlu sekali diperhatikan. Mimik muka dengan lain sebagainya, kalau torang pe mimik muka cuma standar biasa-biasa atau kaku, nda akan mungkin lucu tong pe video. Apalagi kalau torang so pake lawan pemerannya orang lain, kan? Ah, iya. Perlu barang 10 kali take. Iya, orang rasa-rasa mo ramas depe muka. Iyo, bikin begini. Bikin begini, kwa. Salah. Salah. Ada nda pe tamang yang begitu? Kenapa dong? Oh, ada ini. Everybody sing a song, do da, do da. While everybody sing a song, oh do do da day. Everybody sing a song, do da, do da. While everybody sing a song, oh do do da day. Oh do da day, oh do do da day. While everybody sing a song, oh do do da day. Oh do do da day. Valen Rewa is in the house. Mantap. Sadap sekali. Tepuk tangan di belakangnya. Ada orang di belakangnya sekali. Ada, guys. Sadap sekali. Ini gugup kita dong. Masya Allah, gugup. Ini suatu kehormatan loh ini. Kita kedatangan artis TikTok terkenal se bukan Sulawesi Utara. Se-Indonesia, mungkin se-Indonesia dong kan, iyo dong. Masuk sekitar ya 50 besar TikTokers terbesar. Tuhan, tolong. Ih, nggak ada mau tolong. Len, bagaimana kabar, Len? Puji Tuhan, bae-bae. Bae-bae, Kak, bagaimana? Luar biasa bae dong. Karena kita udah minum ini teh dari kedai Twenties. Oh iyo, kang. Mau ngerasa dulu. Len. Sorry guys kalau ada batuk deng sedikit babringus karena memang lagi Oh, lagi memang lagi kurang sehat. Tapi invoice aman? Invoice? Aman, eh? Aman. Aman. Puji Tuhan. Len, cerita-cerita dulu sedikit. Ya, kan, boleh. Orang kan tahu, ngana kan di internet, ngana bikin-bikin video di TikTok lucu-lucuan, toh. Kan orang-orang ingin tahu ngana lebih dalam mungkin ya. Oh, lebih dalam? Iya, lebih dalam. Maksudnya, lebih deep dah. Oh, lebih deep, oke. Lebih dalam, mau cari tahu. Torang tanya-tanya dulu tentang ngana pe kisah kecil dulu. Oh, kisah kecil. Ngana lahir di mana, tahun berapa? Oke. Jadi kita, sekarang kita umur 21, Kak. 21. Kapan nih dari tadi yang dari kemarin kita wawancara, semua lebih muda dari kita, lebih muda. Kita kasihan 27. Astaga. Mar boleh, oke. Oke, oke. 21, jadi oke. Umur 21, lahir tahun 2001, 4 Februari, di Langowan. Di Langowan. Nah, di Langowan. Jadi dari kecil itu kita besar deng ta pe oma. Besar. Karena Ajus deng Sebe itu, apa, berangkat ke luar negeri. Nah, Oh. Banting tulang kerja. Jadi dari kecil tinggal deng oma, nanti pas so mo masuk kelas 1, baru tinggal deng mama deng papa. Ngana sampai sekarang. Anak sandiri? Nda, anak pertama dari dua basudara. Oh. Jadi ada adik masih SMP. Ngana, SMA katu kelas 1. Aduh, Tuhan, adik so lupa. Sorry, guys. Biasa itu. Kakak kalau lupa adik biasa. Iyo. Kalau adik musti ingat kakak. Betul, betul. Iyo, kelas 1. SD berarti kan di Langowan? Kalau SD kita di Langowan, di SD Katolik Santa Monica Langowan, cuma baku muka rumah, SMP di SMP Negeri 1 Langowan. Terus SMA kita dua kali pindah. SMA kita kelas 1 SMA di Bandung. Bandung? Iya, di Bandung. Bandung kotaku juga itu. Oh, iyo. Eh, tapi kota, tapi mah itu. Oh, iyo, katu kang. Iya, Kak. iya. Bandung berapa lama? Di Bandung itu cuma 1 tahun, jadi cuma kelas 1 SMA. Dari Bandung pindah ke Manado ulang. Oh. Habis itu pindah gara-gara nakal atau? Oh, bukan. Jadi waktu itu kita pindah kelas 1 SMA karena ta pe mak deng papa waktu itu kan ada tambah sekolah, Kak. Oh, apoteker. Jadi di Bandung. Di Bandung. Oh, jadi iya. Papa deng mama bilang untuk, karena mau tambah sekolah, jadi mau ndak mau satu keluarga mesti pindah ke sana, ke Bandung. Oh, iya, iya. Jadi ke Bandung, no. Cuma 1 tahun, selesai dong sekolah, balik ulang ke Manado. Berarti itu ngana pe masa-masa SMA. Ngana kuliah di daerah Manado? Kuliah di Manado. Oh. Sampai sekarang masih kuliah. Sampai sekarang masih kuliah? Nintau sampai kapan mau kuliah. Semester berapa? Akhir, ya? Semester akhir. Iya, akhirnya nintau kapan, ya? Akhirnya nintau kapan. Aduh. Haleluya. Nah, Tapi kan, ngana kan sekarang so konten kreator. Ya, iya, bisa kalau dibilang. Dulunya perkuliahan itu yang utama, karena sekarang kan konten kreator, kayaknya perkuliahan yang kedua deh. Iya. Karena itu yang kita rasa dulu waktu 2016. Iya, betul. Eh, awalnya ngana tahun berapa kong tu ngana terjun di bidang digital begini? Ngana langsung TikTok kah? Atau memang ngana dulu Oh, nyanda. di platform lain? Kita dulu mulai dari Instagram. Tahun? Jadi kita mulai bikin konten itu dari tahun 2017. Jadi ada salah satu kreator Manado juga, Kak, yang bikin inspirasi. Ada Kak Brian Furan. Brian Furan. Ya. Oh, legend. Jadi kita terinspirasi dari dia. Dan tahun 2017 itu waktu SMA kita coba untuk bikin konten. Nah, konten pertama yang kita bikin itu kita upload di Instagram. Jadi pertama kali mulai itu di Instagram. Terus coba-coba YouTube, karena susah ya tetap di Instagram terus, no. Tetap. Ya, tetap Instagram terus. Karena susah. Karena susah, ya. Balik ulang Instagram. Iya, karena memang kalau di YouTube, Len, karena mesti kerja dua kali sebenarnya. Susah kalau di YouTube. Susah. Ya, susah setengah mati. Nah, dari situ ngana 2017 di IG. Itu 2017 di Instagram. Awalnya di TikTok? Kita sharing-sharing jo ini, Kak, dari awal sampai akhir. Jadi awal, Kak, sebenarnya kita bakonten itu dari 2017 waktu SMA, karena terinspirasi dari yang tadi kita bilang. Kita coba upload video di Instagram. Nah, waktu itu ta pe views-views itu cuman seputar ta pe tamang-tamang sekolah. Kita sekolah di SLA Tompaso. Deng sudara-sudara, kan? Deng sudara-sudara. Ta pe followers ya, 73 followers itu dorang semua, no? Tua, papa ade, Iya, papa ani, mama ani, mama tiri, begitu. Dorang-dorang semua. Nah, dari situ kita coba bikin-bikin terus video, bikin-bikin terus dari cuman seputar teman-teman kelas. Jadi satu sekolah suka ta pe video-video. Satu sekolah so suka. Satu sekolah so suka. Akhirnya pas satu sekolah so suka, kita lulus SMA. Nah, serta lulus SMA kita ta-stuck. Kita mau bikin konten, sedangkan kita pe teman-teman yang waktu SMA bantu kita bakonten nda ada dah. Iya. Jadi, ah, stop dulu. Nah, semester 1 karena memang lagi banyak-banyaknya tugas, jadi kita stop bakonten. Dan akhirnya itu lanjut ulang bakonten pas semester 2. Kita bakonten di kampus. Di kampus. Nah, di kampus. Jadi waktu itu kita bikin konten pertama kali, depe scene itu kita baguling-guling di aspal. Nah, kita baguling-guling di aspal itu kong ada beberapa orang yang lia. Effortnya susah juga. Effortnya ya lumayan sih, susah. Nah, ada orang yang lia. Kong ada kita dapat dengar cerita, ah, apa so kong ini cowok satu da bikin-bikin. Bae dorang yang lempar doi. Amper sih, sto. Dong so cap miring, sto. Jadi dorang lia, kong dorang bilang, eh, kita dengar cerita, oh, ada kata orang yang bilang, ih, kita kata pe konten-konten alay, kita pe konten-konten kadang-kadang freak, nya masuk akal dang. Kong waktu itu kita pernah iko pemilihan juga, puji Tuhan terpilih sebagai duta kampus waktu itu. Nah, di situ lagi banyak orang, ih, masa ini orang freak tapilih jadi duta kampus dang. Oh. Nah, dari situ akhirnya Hei, yang bilang freak, hei, hei. Ngana mo dapa deng followers ngana. Oke, jadi dari situ no, Kak, dari situ kita coba belajar untuk upgrade diri, untuk upgrade semua kita pe konten-konten. Oh, jadi itu jadi ngana pe motivasi. Jadi kita pe motivasi, Kak. Jadi kita begini, kita nda peduli orang-orang lain mau bilang apa tentang kita. Ya. Kita berpikir bahwa daripada kita mau tutup 1000 orang pe mulut deng kita pe kedua tangan, lebih baik kita pakai ini kedua tangan untuk tutup kita pe telinga, kita fokus untuk melangkah begitu. Itu yang selalu kita pegang, Kak. Ternyata sama juga tu ngana pe prinsip. Sama juga, sama juga tu ngana pe prinsip. Nah, jadi kita fokus, konten konsisten, apapun orang bilang kita nda peduli, baguling di Alfamart. Ini ta pe teman satu jadi saksi. Yang mana? Cecep, Cecep. Yang mana? Cecep? Nah, iyo. Cecep ada, jadi, Cecep. Jadi dia yang jadi saksi, ta pe teman-teman lagi, kita konsisten bakonten. Dan sampai di suatu saat tahun 2020. Tahun 2020 waktu itu corona lagi panas-panasnya tuh, Kak. Panas-panasnya, ya. Semua diliburkan, kuliah diliburkan dan lain sebagainya. Akhirnya kita stuck di rumah. Hampir 1 bulan stuck, nda tahu bikin apa. Karena so nda ada lagi ta pe teman-teman yang bisa bantu kita untuk berkonten. Nah, dari situ kita berpikir, kalau kita tetap stuck begini, sedangkan di luar sana orang lain so mulai untuk melakukan sesuatu. Ya. Sampai kapan kita mau stuck terus begini? Nah, setidaknya ada sesuatu hal yang bisa kita bikin gitu di rumah biar produktif. Akhirnya kita coba cari cara bagaimanapun untuk tetap produktif di rumah. Jadi waktu itu karena di rumah nda ada orang yang bisa bantu kita bakonten, kita coba cari akal, ada kita pe sapu bekas di rumah, Kak. Kita coba kita bentuk jadi tripod dang. Sapu bekas? Sapu bekas. Karena waktu itu kita lagi bakonten diam-diam dang. Jadi kita pe keperluan alat-alat kita nda bilang pa ta pe mak deng pak karena Paling dorang mo bilang, "Ah, lebe bae ngana fokus kuliah deng belajar tu daripada bagitu to." Orang-orang tua kan paling nyanda mo dukung kalau hal begini. Akhirnya kita coba cari cara dengan bagaimanapun caranya, kita coba akhirnya berhasil bikin konten sendiri di rumah. Kita coba upload di Instagram, upload di Instagram, views-nya tetap stuck dang, Kak. Paling max itu 150 orang. Orang. Cuma 150 orang? 150 orang. Mar kita bersyukur waktu itu meskipun ta pe view sadiki, ada satu, apa? Ada satu orang mo ba-endorse pa kita waktu itu. Sapa? Dia ba-endorse kong depe fee dia kase pa kita 25 ribu untuk keep video itu permanen pa kita pe IG. 25 ribu? 25 ribu, dan itu kita senang sekali, Kak, karena wah, ternyata selama ini kita pe effort bikin video, setidaknya biar cuma ini satu orang, ada yang lirik gitu loh, ada yang hargai dah. Berarti ngana pe bayaran pertama 25 ribu itu? 25 ribu satu konten. Untuk keep di Untuk keep di feed Instagram. Permanen. Permanen. Seumur hidup. 25 ribu. Sampai sekarang itu masih ada? Masih ada, mar ta ada se arsip. Ada di bawah-bawah. Kalau mau kasih kado, kasih Nanti kita unarsip, no? Iya. Oke, ada di bawah-bawah. Follow Valen Rewa. Nah, terus? Di situ akhirnya kita coba bikin konten di rumah, tetap view stuck. View stuck, terus kita lia waktu itu nda sengaja ada ta pe teman lewat di Instagram pa kita. Depe foto, ih, kiapa ini depe foto? So banyak sekali orang like dang. Iya. Kita coba cari tahu, kita coba cari tahu, oh, ternyata dia main TikTok. Iya, depe Nah, di TikTok itu, main TikTok. Nah. Di TikTok itu ada depe salah satu video yang viral. Nah, dampaknya itu ke Instagramnya dia. Jadi dari satu video dia yang viral, orang-orang follow depe TikTok, depe Instagram juga kena. Orang-orang cari kan. Dan kita coba berpikir, ah, kayaknya ini TikTok boleh jadi sarana yang bagus untuk kita berkarya gitu loh, untuk kita salurkan kita pe ide-ide di situ. Dan tahun 2020 awal itu kita memutuskan untuk join TikTok. Padahal sebelumnya kita itu orang yang anti TikTok, guys. Jadi orang-orang mo ba TikTok, ih, kiapa suka ngoni ba TikTok dang, mo bagoyang. Karena kan TikTok identik dengan dance. Iya, dengan dance. Dan waktu itu tahun 2020 itu memang goyangan-goyangan yang bisa dibilang goyangan-goyangan yang alay-alay begitu dang. Iya. Orang tuh, ya. Jadi belum kayak sekarang nah TikTok waktu itu. Nah, setelah kita lihat itu ta pe tamang pe video, akhirnya kita putuskan untuk berkonten di situ. Dan yang kita pikirkan ternyata ndak sesuai ekspektasi. Ta pikir kan di TikTok, oh, pasti akan gampang, lebih gampang viral. Langsung naik, langsung naik. Ternyata lebih soe daripada Instagram. Ta pe views, selama kita upload itu video 1 minggu, sekitaran 20-an video, depe views itu paling tinggi lima orang. Lima? Lima orang. Ta pe followers tujuh, pas minggu kedua berkurang jadi lima. Itu lima orang itu no yang babauni. Lima orang. Lima orang itu yang babauni. Nah, kita so stuck lagi di situ, so stuck. Mar, memang dari dulu, dari tahun 2017 awal itu, kita memang punya komitmen dan kita punya mimpi untuk menjadi orang yang bisa menghibur banyak orang, bisa dikenal oleh banyak orang, begitu dang. Itu kita ingin jadi, kita pe mimpi. Dari 2017 yang kita selalu bawa dalam doa, ndak pernah itu kalimat mo hilang dari ta pe doa, Kak. Dari tahun 2017. Selalu suka jadi penghibur, entertain. Coba, selalu kita berpikir, ah, seandainya kita boleh jadi rupa si A yang boleh, depe karya itu boleh diapresiasi banyak orang, boleh menghibur banyak orang, views-nya banyak begitu. Nah, kita pe impian itu. Dan tahun 2020 itu kita masih tetap keep ta pe impian dan kita tetap terus konsisten meskipun kita pe views drop di Instagram, kita pe views drop di YouTube, ta pe views drop di TikTok, tapi kita ndak pandang itu, kita tetap fokus untuk berkonten. Dan puji Tuhan ada satu saat yang kita ada rasa semua ini bisa terbalaskan, yaitu tanggal, kalau ndak salah bulan Januari, Februari, Maret. Maret tahun 2020, kita upload video yang berjudul Rumah Ane Cek. Jadi malam-malam itu sebenarnya itu hari kita so kase target untuk bikin empat video. Hari itu? Hari itu. Tapi ada jadi baru tiga. Jadi kurang satu lagi. Nah, kita pikir, konten apa ini yang kita mo beking, eh? Konten apa? Akhirnya ta pikir, kita duduk di ruang tamu, kita lia, wih, ada keanehan nih pa kita pe rumah. Ada tu wastafel ta pe pak da beking, depe kran bukang di atas, mar di bawah. Oke. Nah, terus di dapur lagi ada kran yang tabobale. Kiapa? Boleh jadi bagitu nga pe rumah? Awalnya kwa itu wastafel itu, oh, nanti sebentar jo, nanti sebentar. Jadi, kita lihat kita pe rumah ada banyak keanehan to. Terus di ruang tamu lagi ada jendela, mar pas ka buka bukan pemandangan, mar dinding dah. Dinding. Jadi orang pas buka lain, jendela, orang rumah pe dinding, orang rumah lain. Jadi guna apa itu jendela? Kong akhirnya di situ kita coba bikin, ah, kita mo coba bikin konten tentang keanehan ta pe rumah. Akhirnya kita bikin konten yang berjudul Rumah Ane Cek. Rumah Ane Cek. Oke. Nah, kita ndak menyangka sama sekali bahwa ini konten ini akan naik gitu loh. Jadi malam-malam kita upload sekitaran jam 10 malam, kita tinggal tidor. Pas bangun depe besok pagi kita ase aktif data. Kayak ting, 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 ting. Ih, banyak sekali notif ini. Notifikasi, ya. Apa ini so banyak notif? Ta kira kita ada biking apa. Kong kita buka WA, dari atas kita nda buka depe WA, cuma buka depe notif. "Val, ngana so viral." Ih, tasyok kita. So viral kiapa ini? Ada biking apa kita to? Auto tako dang. Dan akhirnya di situ pas kita buka ta pe Instagram, ada sekitar 999 plus orang yang mention. Jadi ta pe video yang kita upload tadi malam jam 10 yang kita nda sangka-sangka, ternyata pas depe pagi video itu viral dan langsung di-upload, di-reupload oleh Reza Arab. Terus 2 hari kemudian di-reaction sama Atta Halilintar. Jadi Atta Halilintar biking satu konten khusus untuk reaction ta pe video itu. Viral di TikTok atau? Viral di TikTok. Oh. Dan kita cek ternyata ta pe video yang kita upload tadi malam di TikTok so sekitar 3 juta views, Kak. Dan dari situ kita memang sangat-sangat bersyukur, terharu. Ternyata Tuhan ada dengar selama ini kita pe doa yang kita selalu sebutkan tiap malam, Kak. Jadi dari itu akhirnya kita bisa bersinar. Dalam satu minggu itu kita dapat sekitar 200.000 subscriber dan dalam satu bulan itu dapat 1 juta followers pertama di TikTok. 200.000, 200.000 subscriber. 200.000 subscriber. Banyak itu. Followers. Followers. TikTok. Dan di situ kita lihat bahwa, wah, kita so dapa ini peluang, Kak. Kita so dapa golden moment. Kita nda mau ini peluang ini hilang gitu loh. Itu dia. Kita nda mau ini yang bagus, pemikiran ini bagus. Jadi kita olah otak, bagaimana caranya biar kita pe momen ini nda tenggelam. Next-nya mau bikin apa? Next-nya mau bikin apa? Sebelum kita pe video ini hilang, kita harus tindis dengan sesuatu yang bisa naik ulang, bisa naik ulang, bisa naik ulang. Akhirnya kita konsisten lebih keras tujuh konten per hari. Tujuh konten satu hari? Tujuh konten satu hari. Satu hari? Satu hari tujuh konten. Bapa sombayang. Jadi selama kurang lebih satu bulan itu kita upload tujuh konten per hari. Hah? Selama satu bulan. Dan puji Tuhan, dari konten-konten yang kita upload, dari pertama kali Rumah Aneh Cek itu, views-nya selalu naik, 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 naik terus, karena kita selalu up toh. Iya, iya. Kita nda biarkan depe views down, kita tetap terus up, tindis terus. Dan dalam satu bulan itu, kita bisa dapat 1 juta subscriber. Dan minggu pertama itu memang betul-betul padat sekali. Yang pertama kali viral, dari pihak-pihak televisi hubungi, dari pihak-pihak agensi hubungi untuk mau jadi bintang tamu dan lain sebagainya. Tapi karena corona, nda sempat ke sana. Iya. Dan dalam waktu sekitar 4 bulan, berhasil di-verified di TikTok, dan dalam waktu 1 tahun capai 5 juta followers pertama. Di? Di TikTok. Followers. Followers. Tuhan. Sekarang so berapa, Len? Sekarang so 7,5 tuh. 7,5 juta. Baapi-api. So berapa yang ngana bikin bodok dari banyak sekali followers itu? Bodok apa? Bikin bodok orang-orang supaya kan suka Nyanda, eh. Followers kan. Nyanda ja bikin bodok. Ya, bikin bodok orang. Orang ja bikin bodok sih, Kak. Orang yang bikin bodok. Ngana pernah ditipu nda masalah endorse? Masalah endorse? Oh, ada, Kak. Pernah. Ada ta pe Karena kita lihat pernah. Oh, berarti torang dua sama. Banyak kesamaan torang dua. Pernah nda? Jadi, baku tukar akun YouTube jo te, Kak. Kesamaan. Supaya Jadi, ada salah satu ta pe manajer, Kak. Waktu itu kan kita masih buntu sekali. Ah, buntu ngana. Ngana cuma tahu bikin konten, kita cuma tahu bikin konten, orang bayar, kita nda tahu ta pe standar harga konten itu berapa. Iya. Nah, di situ ada salah satu manajer yang pegang pa kita. Oke. Dan dia di situ memang ta pe endorse itu lancar, Kak. Di bawah agensi ini? Iya, di bawah agensi, tapi ada satu orang ini yang memang betul-betul pegang pa kita. Endorsean itu lancar. Lancar. Satu minggu itu boleh sampai tujuh, delapan endorsean, Kak. Oke, satu hari satu kali lah. Nah, satu hari satu kali, dua kali biasa. Nah, waktu itu kita memang buta, nda tahu sama sekali tentang harga endorsean. Setelah makin ke sini, makin ke sini, makin ke sini, akhirnya terbongkar. Ternyata kita pe harga endorsean, dia susung dua kali lipat, Kak. Iya. Jadi, yang sebenarnya kita pe harga lima, ya, misalnya lima, dia susung jadi 10. Jadi, pa klien yang pake pa kita, dia bilang ta pe rate card itu 10 juta, dia kase pa kita 5 juta. Nah, jadi kan nda adil, kita yang susah payah bikin konten, kita yang basuar, pikir cari ide, kong dia cuma tahu-tahu duduk, terima brief, kirim pa kita, kong dia mo ambe yang sama. Kong ngana dapat tahu itu dari? Dari orang laeng yang so curiga pa dia. Yang, Ada influencer laeng lagi yang Tapi kan dari situ ngana langsung berpikir bahwa memang kalau dia kasih naik 10, kong klien terima, berarti ngana worth it untuk Nah, itu dia, di harga 10. Nah, dari situ Kita ternyata, kita sadar bahwa kita pe rate sebenarnya ternyata ini, gitu loh. Tapi yang kita menyesal akang itu dia so pegang pa kita hampir setengah tahun. Waduh, banyak dia ambe itu. Dan satu bulan itu banyak, dan satu minggu itu bayangkan bisa delapan endorsean. Waduh, waduh, waduh. Setengah tahun itu hitung aja berapa dia da ambe. Banyak dia ambe. Nah, itu yang bikin kita itu, no. Tapi ya, biarlah apa yang so berlalu, biarlah berlalu. Tapi sekarang so manajer baru kan? Sudah, so manajer baru. Iya, kalau, iyo kan, tiga manajer sama. Kalau kita pe manajer kok bahaya, kalau kita pe manajer selain, aduh, selain bikin bodok, mar dia tau pegang kamera kok, itu yang dia suka. Oh, itu yang suka, ya? Karena dia tau pegang kamera, makanya biar jo. Biar jo, nda perlu bikin bodok, ya? Iya, biar jo bikin bodok. Nah, Len, karena kan di TikTok sampe dapa undang itu ke TikTok Award kalau nda salah. Oh iya, TikTok Awards Indonesia. Coba cerita dulu bagaimana dong undang pa ngana. Jadi waktu itu kwa kita takage lagi sih. Dapa email atau? Dapa invitation, dapa email dan congratulations, you've been choose to become nominate apa gitu loh. Jadi salah satu dari the best of five. The best of five? The best of five. Kategori? Kategori comedy creator in Indonesia. Oh, jadi, maso nominasi jo itu so kuat. Nah, itu no, Kak. Maso nominasi so kuat. Dari Sulawesi Utara, puji Tuhan kita salah satu yang terpilih untuk ke Jakarta waktu itu. Depe, apa namanya? Malam nominasi itu ada bikin di studio RCTI. Jadi ada kategori fashion, ada kategori food vlogger, ada kategori komedi dan lain sebagainya. Dan puji Tuhan kita maso salah satu dari lima itu. Dari lima. Dari lima orang itu kita salah satu. Dan ya, meskipun belum berkesempatan untuk menang, tapi kita so sangat bersyukur karena, iyalah, so masuk di lima itu bukan hal yang mudah, Kak, toh. Iyalah, lima. Apalagi itu kayaknya di-pick langsung oleh pihak TikToknya. Iya, karena dorang itu nggak mungkin, dorang kalau kasih masuk nominasi, dorang so filter itu semua. Iya, pasti. Dan kita bersyukur itu dari sekian ribu kreator komedi, kita boleh terpilih. Ya. Dan sangat senang no pastinya, Kak, apalagi kalau mau flashback yang lalu-lalu, pastinya wah, masih nda percaya gitu. Nda percaya karena cuma dari ngana pe views ngana bilang cuma 150, di TikTok cuma lima, tujuh, kong dia turun ulang lima. Kong turun ulang lima. Kong ada undang di acara begitu kan. Itu kan suatu, ngana pe karir kan dari begini langsung jalan. Iyo, dia langsung taruh memang gitu. Dari rata begini langsung begini no, Kak. Nah, pasti ngana alami apa yang kita alami. Ketika ngana dapa fame, toh, dapa ketenaran, ada ngana pe tamang yang nya pernah togor pa ngana, togor pa ngana. Aduh, iyo. Ta pe tamang ini tau dari ujung mana. Nintau dari ujung mana. Kayak mau masuk, "Eh, bro, masih kenal pa kita?" Ih, sapa ngana? Dapa suruh mau endorse akang depe usaha le. Oh, Tuhan. Ih, oke, iya. Ngana, ih, Po, torang nanti hari, iyo, kong? Iyo. Kong endorse dang kita, aduh. Nda tau dari dunia mana kage-kage mau muncul. Ngana alami itu? Alami, Kak. Alami, memang. Alami. Sama itu dua, apa yang Apalagi kan SMA, SMP, SMA kita pe orang introvert toh, Kak. Nah, tiba-tiba sekarang, ih, orang-orang yang dulu nda pernah tegor, ta pe teman-teman SMA yang nda pernah tegor, kage-kage sebentar, sekarang so bamaso. Paling le di pa dorang pe lingkungan, di saat dorang bacerita deng dorang pe tamang-tamang ini. Iyo, pasti, dulu kita pe Paling, oh, paling ta pe tamang, dong dua dulu. Paling begitu. Konco. Tong dulu, eh. Basudara torang dua, so bacerita. Paling begitu. Kan alami le itu. Alami, alami lah pasti. Wih, memang sama. Memang torang antar konten kreator mungkin. Memang mirip-mirip, ya? Ah. Ngana kan di TikTok sekarang upload tiap hari ada? Untuk sekarang ini so agak dua hari satu kali, tiga hari satu kali karena ada kesibukan lain sih, Kak. Oh, ada project-project lain, jadi so lumayan. Nah, di luar ada usaha lain nggak? Kalau misalnya di luar ada usaha lain, di luar konten kreator kan ada usaha lain. Kita sempat waktu itu sih buka, apa namanya, marketplace untuk jual clothing dan lain sebagainya. Dan puji Tuhan waktu itu memang naik sih, Kak. Tapi karena waktu itu kita masih sendiri, belum bisa handle dua hal itu secara bersamaan, jadi kita stop dulu sih, Kak. Kita fokus di video creator dulu karena ada project-project yang menumpuk, ada project-project baru yang datang. Jadi Jadi begini, Len. Ngana kan ketika ngana fokus di konten kreator, kong ngana mau handle satu project yang apa, satu usaha yang lain, itu susahnya minta ampun. Susah, betul, betul. Setengah mati. Kita rasa, kita pe konten di YouTube tiap hari. Kita musti handle itu sendiri. Kita pake editor, toh? Iya. Kita pake editor, kita pikir tentang ini, kita so saki kapala pikir konten, kita so saki kapala mo pikir ta pe kaos-kaos ini, mo baku ator deng vendor apa segala macam, saki kapala ngana. Saki kapala lah. Ngana butuh tim, Cok. Itu, no? Butuh tim, ngana harus butuh tim. Jadi di saat ngana pe TikTok ini kan, ngana so ada pencari konten nda? Apa? Yang pencari konten, orang-orang yang kase Belum sih. Len, kenapa Len? Kita for besok ini. Makanya dari itu masih kita sendiri semua, jadi agak susah mau handle untuk usaha dan lain sebagainya karena videographer ada sih, Kak, ini tapi tamang. Yang pegang kamera? Yang pegang kamera, tapi untuk masalah editing, posting, dealing dengan klien dan lain sebagainya masih kita. Nah. Karena kita belum dapat orang yang pas untuk itu. Ah, itu. Karena kan kalau ngana di bidang itu, yang ngana mo cari orang yang pas, ngana musti cari yang sehati deng ngana kalo sebenarnya. Betul. Yang mungkin Sehati, sepemikiran, sejalan. Iya, deng nyanda mungkin orang luar yang jauh sekali. Iyo, paling jauh apa? Teman sendiri. Iyo, karena nyanda mungkin ngana cuma mo story kong kita mo cari yang mo ta pe manajer. Nda mungkin. Nda mungkin. Kalau kita nih, ta pe manajer ini yang bae-bae sekali ini. Bae-bae sekali. Iyo. Karena tong so batamang dari kuliah. Oh. Dari semester 1. Sama berarti. Ah, makanya so baku tau dang. Lebih sadap. Mo dealing, apa segala macam. Mo torang mo make akang, mo torang apa-apa akang, ya dorang so tau torang bagitu. Kong ngana cuma fokus sekarang cuma di TikTok, ngana fokus. Nda, kita fokus di TikTok, YouTube, Instagram. YouTube. Tapi untuk sekarang YouTube sih, untuk shorts video. Shortnya, Shorts. Bukan video panjang. So coba video panjang sih, Kak, tapi shorts lebih naik sih. Short lebih naik. Oh. Dan selama ini kita upload shorts, Kak, depe views juga tinggi-tinggi semua, nda pernah di bawah 1 juta dang. Nda pernah di bawah, oh, depe standar. Paling. Nda pernah di bawah 1 juta. Iyo. Itu makanya dengan depe fun lagi lumayan, jadi ya sudah upload-upload situ. Oh, iya, iya, iya. Pernah nda? Ngana pe orang tua awalnya setuju nda dengan depe kerja ini? Kalau ta pe orang tua semenjak tu kita ada viral itu setuju sih, Kak. Oh, iya, setuju. Karena so bisa menghasilkan. Kita pe mama le kalau so viral, kalau so Ya iyalah, kalau so bisa menghasilkan sesuatu, mana mungkin orang. Mar, bahkan tetap dapa suruh kuliah toh. Ah, itu tuh. Bahkan saking setujunya itu kita coba mengeluh soal ta pe kuliah, karena kita lagi ini so semester 8, apalagi kita kuliah di farmasi toh. Di kesehatan, farmasi. Makanya agak lumayan ribet untuk bikin skripsi, proposal, kan torang musti penelitian dulu kan. Iya, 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 iya. Dan sekarang ini kita lagi fokus untuk konten, ada project di YouTube, ada project di TikTok juga. Aduh, saki kapala ngana. Jadi saki kapala, nah kita coba bacerita deng ta pe mak deng pa, dan puji Tuhan dorang mengerti. Jadi dorang bilang, terserah kita mana-mana kita, kita so besar, apapun yang kita pilih itu berarti kita yakin bagus untuk tanggung jawab sendiri toh. Ah. Jadi sepenuhnya so kita sih. Oh. Nah, depe kesulitan-kesulitan bikin konten ada nda ngana temui? Kesulitan bikin konten lebih ke ini sih, Kak, moodnya, Kak. Aduh, betul, mood. Di saat ngana so tau ngana pe ide nih. Iyo. Nah, mood mo bikin itu dia. Bikin itu dia dengan, apalagi kan kita konten komedi. Nah, ekspresi itu perlu sekali diperhatikan. Yes. Ah. Mimik muka dengan lain sebagainya, kalau torang pe mimik muka cuma standar biasa-biasa atau kaku, nda akan mungkin lucu tong pe video. Apalagi kalau torang so pake lawan pemerannya orang lain. Ah, iya. Torang mo, itu mungkin mo ada perlu barang 10 kali take. Iyo, rasa-rasa mo ramas depe muka. Iyo, bikin begini. Bikin begini, kwa. Salah. Salah. Ada nda ngana pe tamang yang begitu? Napa dong? Oh, ada ini. Manda, bae-bae dorang. Mar, makanya, Kak, kita pe konten semua rata-rata kita semua yang jadi pemeran, jadi ibu-ibu, jadi bapak-bapak, jadi anak-anak. Karena lebih percaya ngana pe diri sendiri di konten, kan? Ngana, oh, ngana pe konten kan tentang sketsa. Sketsa komedi. Sketsa komedi. Relate video. Relate video. Begitu-begitu, no? Ngana tahu, yang kita tahu pertama sekali pa ngana itu apa? Apa? Kita tahu pertama sekali pa ngana itu video tentang pencuri itu di rumah, dang. Oh, iya, iya. Itu yang heboh menurut kita. Oh, iya, so? Iya, menurut kita ya, karena kan kita lihat di FYP itu tuh, "Ih, sapa dia ini?" Karena kan pakai bahasa Indonesia yang baik dan benar. Iya. Kita lihat. Ini suasana bukan suasana luar kota, ini suasana Sulawesi Utara ini. Kita lihat orang Manado, Valen Rewa. Itu yang pertama kali kita kenal pa ngana. Ah, itu awal-awal no, Kak, setelah Rumah Aneh Cek, nae-nae di situ. Oh. Yang kita bilang tatindis-tindis terus. Ngana pe ide, ide apa itu? Ngana pe ide itu brilian menurut kita, ngana pe ide itu. Astaga. Kalau kita sih, ta pe video kan cuma reaction. Duduk, react, deng cuap-cuap. Cuap-cuap, iya, cuan. Cuap-cuap, cuap-cuap, cuan. CCC, kan, ya? CC, cuap-cuap, cuan. Beda, ngana relate, tapi ngana eksekusi dengan sketsa komedi. Iyo. Kalau kita, kita relate, kita eksekusi dengan cuap-cuap. Cuap-cuap. Nah, betul, tapi, betul. Iyo, tapi tong dua sama-sama di konten kreator. Iyo. Depe, kalau kita sih depe, ta pe tingkat kesulitan di cari materi. Ah, cari materi, kang. Kalau kita cari materi, tapi kalau kita di bagian eksekusi. Eksekusi yang setengah mati. Eksekusi. Ada nda video yang ngana so beking, so jadi, mar ngana nya pernah upload sama sekali? Sejauh ini sih, video yang kita beking semua kita upload, Kak. Sejauh ini? Cuman ada beberapa video yang kita so beking kan, waktu itu kita beking di TikTok. Kong nda sengaja ta-X. Oh. Jadi, kita so take dari jam 1 sampe jam 4, kong dia ta X. Sudah no, talapas, tatidor. Hilang stres. So pasti, so pasti. So pasti, you know. Pernah nda ngana? Oh, mungkin ngana pernah alami itu ini. Cuma kita pernah, Len. Kita cuap-cuap 1 jam, suaranya nda ada. Bayangkan, Bu Ance. Nah, itu dong. Karena kan kita pake mic, kalau HP kan ya mungkin HP suaranya nda ada. Iya, betul. Pasti ada tuh, oke, guys, suara ada. Suara ada. Kalau kita rekam pa ta pe studio di PC, kita kan mic rekam sendiri, kamera rekam sendiri, suara rekam sendiri. Jadi kita, oh, nyari 1 jam. 1 jam. Tanpa suara. Tanpa suara. Rasa-rasa stres, kang. Mo se lubang tu monitor. Sungguh mati. Kong apa, rekam ulang? Nah, stop. Rekam ulang. Tapi kita istirahat dulu 1 minggu. Nah, ya Tuhan, tolong. Menenangkan diri, kasiang Valen. Nggak ada suara. Sakit hati tuh itu. Sakit hati. Parah, parah. Rupa ini, torang kalau nyanda suara, bae ada ta pe editor, ini supaya headset, supaya dapa dengar monitor suara. Oh, iyo, kang. Iyo. Kalau nggak ada suara, kalau nggak ada. Pulang jo kita, kang. Yang kita pakai ta pe manajer, no? Bukan. Nah, di TikTok itu, oh, sekarang kan paling so menghasilkan, kan? Paling. Ya, puji Tuhan. Tiap minggu paling ada. Adalah. Adalah. Sekarang so kontrak dengan sapa-sapa? Boleh nggak cuma HP brand yang ada kontrak sekarang? Kontrak jangka panjang. Kontrak jangka panjang dengan Scarlett. Scarlett itu sama. Oh, sama. Sama, makanya Mana orang, iya? Tapi built in di dalam tuh, kita Oh. Ada, ada. Ada. Scarlett. Scarlett, baru Cimori, ya biasa-biasa nih yang TikTok. Oh, nggak ada yang Scarlett jangka panjang? Jangka panjang, Tokped, Tokped pernah. Tokped pernah. Tokped pernah, Shopee pernah. Shopee pernah. UMKM nggak pernah nggak bantu UMKM? Ada. Ada, ngana bantu UMKM. Tapi kan nyanda mungkin sama ngana bantu tuh. Karena kan torang bukan, Baru-baru ini lagi di UMKM, baru pulang ini. Nah, Len, dalam TikTok ini kan ya bergaul dengan orang-orang, teman-teman TikTok lain di Sulut. Ada sih, cuma so nda sekarang. Cuma tuh awal-awal no, Kak, panas-panas kan. Namanya baru tanae-nae bagitu, bakumpul kok, orang bakumpul tuh. Iya, TikTok. Paling 1,5 followers yang, jadi kita yang waktu, bakumpul. Waktu itu kan berapa followers? 1,5 juta. Waduh, duh, duh. Di Sulut, no. Di Sulut, eh? Itu. Jadi, yuk bakumpul, bakumpul. Nah, sadar. Cuma 1 bulan itu sih, lama-lama ya sudah. Biar jo. Iya, karena apa? Ngana nya akan pernah mendapatkan kreativitas kalau bakumpul terus. Iyo, no. Kalau ngana di rumah kan ada. Iya, kalau ngana di rumah kan ada apa? Kita lebih suka menyendiri, Kak, karena kalau menyendiri, ta pe otak itu tabuka. Pernah ndak di dalam ngana pe kompleks itu selama ngana berkarya itu dari nol, yang pandang enteng pa ngana? Di kompleks, kita pindah-pindah kompleks, no. Oh, pindah-pindah kompleks kok, Kang? Kita sekolah pindah-pindah. Atau ngana pe tamang jo yang ngana tahu pandang enteng? Yang bukan pandang enteng, remehkan dengan, oh, kacau bikin video, bla, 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 bla. Ah, iyo, ada, ada. Ah, ada pasti. Satu dua sih, ndak banyak. Ada, no? Atau ngana pe om-om? Oh, ndak. Sekarang juga pe kuliah, ngana di video bikin apa, so? Ah. Ndak ada sih. Ya, dong so lia. Oh, ndak ada, ya, betul, betul. Dong so lia memang. Dong lia bawa oto apa le dong mo bilang to? Yang ngana hasilkan selama ini apa? Dari konten kreator ini? Boleh dapa beli, ya, oto dengan tanah. Tanah. Waduh. Valen so dapa di umur 21. Kita dapa tanah 27, Cok. 27. 27. Kita kan lahir di era yang salah, no. Aduh, Tuhan. Terlalu lama, terlalu cepat. Terlalu cepat kita lahir. Kalau tong dua satu umur, mungkin tong dua sama-sama juga. Iya, toh. Oto sudah. Rumah. Rumah. Ini dari Banua lagi. Banua. Os! Banua. Dia so mention, kalau ngoni mo beli iPhone atau iPad, napa ya? Salah. Napa? Valen Rewa. Banua ini? Banua Store Manado, Valen Rewa. Oh, nyala. Tunggu, napa so badiri ni? Nah. Ini lain kan beli di Banua? Banua dong. Kiapa boleh di Banua, Len? Karena apa? Karena cuma di Banua Store menjamin garansi signal seumur hidup, dan kalau beli gratis tempat cas asli Apple, ya, dan gratis, apa kan tu, anti gores. Memang torang pe maso, torang pe maso memang pas-pas, eh? Smooth sekali, no. Pas so lia sih tadi, oh, maso bagimana ini? Mar dua iPhone, Cok. Nyanda. Dua, bukan satu, dua. Iya. Nanda, guys. Nah, untuk ngana, Len, ngana ba edit di ngana pe Masih ba edit di HP kita, Kak. Ngana selama ini ngana pe video kan HP semua. Edit di HP. Sungguh mati, Valen, kita kalau ba edit di HP, Len, itu cuma for story kalau gitu. Story. Kalau kita semua. Kalau kita pe main konten YouTube rupa ini, kita ndak bisa no kalau edit di HP. Karena menurut kita, kita dapat berbagai macam keterbatasan. Contoh, Iyo, kang. Kita ba edit harus tiga layar. Iyo. Kalau kita tiga-tiga LCD begini. Soalnya satu for timeline, satu for kita pe preview, Satu for kita mau drag and drop dong. Oh, iya, tak, taruh. Nah, kita lebih ke mudah itu. Boleh sih kita satu layar. Cuma kita mau minimize dulu, buka. Ribet, kang. Ribet. Susah, susah, betul. Belajar kok di Aduh, Kak. So setengah mati kalau untuk sekarang kita mau belajar sendiri. Iya sih, karena kan kita masih sibuk. Iya, nah, makanya yang kena inspirasi akang, Brian Furan, itu rekam sendiri, edit sendiri loh dia. Iyo sih. Iya, dia memang the best sih dia. Mar kita kwa kalah di itu no, Kak. Kalah di Iya, karena ngana kan sudah apa sekarang, iyo, depe cara gampang, lebih baik Dengan pun kalau kita mau panggil orang untuk editor, harus sama. Dorang belum bisa dapat. Iyo, sampai patahan-patahan, sampai komedi. Itu yang kita rasa. Itu yang susah toh. Kita pernah hire, menyesuaikan itu susah. Kita pernah hire editor. 3 bulan baru sama deng kita. Itu pun kita musti di belakang terus. Ngana cut di sini, cut di sini. Walaupun editor jago sekali, tetap kan dia musti sama deng torang pe feel. Betul, betul. Jadi editor ini 3 bulan kita bukan ajar sih. Dia so tahu ba edit. Dia so tahu semua. Cuma arahkan depe untuk sama dang. Untuk sama deng kita pe style. Betul. Makanya sampai sekarang kita masih edit sendiri dari rekam. Ada yang rekam, tapi edit sendiri masih kita. Ide dan cari dengan edit sendiri masih kita. Ngana berapa lama ngana boleh edit sendiri di HP? Nggak lama sih, Kak, 10 menit. Video-video yang kita ja upload di TikTok ya. 10 menit? 10 menit. Kita cuma pi kincing. Kita cuma pi beli ramu-ramu teh kotak di Indomaret. Sudah. Yang kita pe konten-konten YouTube yang kita ada upload baru-baru ini semua, ada yang tembus 2 juta dengan yang video long yang panjang kita edit di HP. Video long pun yang landscape ini, yang Iyo, yang landscape berapa menit itu ya? 11 atau 12 menit? Yang 16 banding 9 itu? Iyo. Kita edit di HP. HP semua? HP. Back sound. Back sound di HP pakai satu-satu, no. Ekstrak audio, kong kita tempel-tempel. Ya, tapi kan kuno sekali kita, guys. Aduh. Nyanda, bro, nyanda. Malu kita. Nyanda, cuy, nyanda. Mau pulang kita, malu. Nyanda kuno. Cuma kan ngana edit pakai 13 Pro Max dari Banua Store Manado. Iya dong. Semua jadi lebih dipermudah sih sebenarnya. Lancar dan nyaman. Mar kita salut sih, ngana edit di HP lo. Ngana pakai aplikasi apa? InShot. Ih, sama. Ah, sama, so? InShot, kita pakai InShot. Kita pakai InShot. Kita. InShot dengan apa tuh? CapCut, eh? VN. Iya, VN. Oh, iya. Antara dua itu sih kita pakai, antara InShot dan VN. Oh, iya. Kita cuma InShot sih, Kak. InShot yang berbayar atau enggak? Yang enggak. Yang enggak. Sama. Aduh, sama no. Sama, itu le At Sondak. At Sondak le, depe video-video story. Story? Iya. Karena kan ja bauni mungkin, iya, kita ja bauni, ja bauni. Depe story itu cuma pakai InShot. Apa ketua ate? Pokoknya aplikasi yang nyanda berbayar le. Iyo, sama no. Sama. Pakai itu le. Karena lebih simpel sih, Kak. Dan menurut kita bagus karena kan memanfaatkan smartphone. Betul. Lain smartphone yang cuma pakai story, mirror, Iyo, iyo. sudah upload. Dan dorang nyanda pakai tuh misalnya iPhone pe chip, pe kecepatan kan itu pengaruh di. Bukan main, Valen sadis deh, Valen edit di HP semua. Kita so pernah coba edit, Kak, kita ada belajar After Effects, kita so belajar Adobe Premiere. Dan ngana pasti tahu depe dasar-dasar, toh? Tahu dasar-dasar. Kita so coba edit di situ dan kita upload. Ih, sama jo deng kita ada edit di InShot ini. Ada edit itu 3 jam. Sama deng kita ada edit di InShot 10 menit. Pakai mata api-api dengan lain-lain. Ya, lebih baik kita di InShot jo, lebih simpel. Berarti bahan-bahan yang ngana so rekam samua toh ini, tak, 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 ngana butuh makang dulu baru edit atau mandi dulu? Langsung, kita langsung edit, Kak. Harus. Jadi, take scene ini langsung edit, scene ini langsung edit, langsung edit, langsung edit, begitu. Oh, nyanda, ngana satu scene rekam langsung taruh di, iyo, edit, satu scene rekam. Oh, berarti ngana sistem kalau di wedding morning express ngana? Ya, ta nda mengerti. Kalau di wedding, kalau mau bikin orang pi wedding kan satu shot yang hari itu juga harus jadi pada malam hari kan? Nah, begitu. Ah, ngana begitu, no, nah, kita begitu, Kak. Oh. Begitu, begitu. Berarti ngana misalnya ambe scene, ambe yang kita maju, tak, tak, maju, tak. Oke, kita copy ulang, Kak, tak. Oke, edit ulang scene. Iyo, begitu, begitu. Oh, satu-satu. Soalnya kwa, Kak, kita pe orang lebih ke suka yang simpel dang, Kak. Jadi, kalau misalnya torang mau edit satu kali, kalau misalnya ada scene di bagian pertama yang salah, oh, betul. Torang musti retake ulang yang bagian pertama. Jadinya kita lebih baik abis retake, taruh di InShot, edit, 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 biar dapat langsung menyesuaikan. Iya, betul, betul, betul. Kalau kita beda, cuy. Iyo. Kak, kan video panjang, toh? Iya, kita video panjang. Kita waktu kemarin kita deng BRI. Mau kelar 1 jam itu. Jadi kita deng BRI, torang pe konsep, torang sewa mikro. Ada sopir. Pake ta pe otak, so ada depe scene-scene. Oke, rekam, pa, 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 pa. Sebelum kasih pulang tu mikro, kita pikir dulu, tuh apa yang kurang? Oh ini, oke, shot ulang. Shot ulang. Jadi nah, pa ta pe kapala ini. Mar, lain kali itu Jakarta Colo, pas di editing, Aduh, lupa yang begini. Lupa yang sini ini, lupa yang sini itu. Ha. Jadi sekarang kita so apa, di note, no? Oh, di notes. Notes, kita cuma susunan depe scene-scene yang kita mau ambil. Pakai skrip, Kak, coba cek. Nyanda. Oh, sama torang berarti. Nyanda. Jadi cuma depe intisari, no? Iyo. Kayak Opo nae mikro bacerita deng sopir. Oh, iyo. Depe isi bacerita deng sopir kita nyanda mau tulis. Yang penting ta so tahu dang. Depe intisari samua, no? Intisari samua. Tulis. Iyo. Sama-sama. Begitu. Oh, jadi ngana cuma edit di HP? Iyo. Konsep. Jadi kita ini hari, kita belum tahu, misalnya kita bangun pagi, kita belum tahu mau bikin video apa. Belum tahu? Belum tahu. Jadi memang masih kosong loh, masih muka-muka baru bangun. Mana mau eksekusi apa kalau belum tahu? Biasanya kita baru bangun, semua duduk di muka, termenung, nah muncul ide langsung eksekusi. Ah, beda-beda orang pe cara cari inspirasi. Ada yang sementara ya mandi, Mandi, dapat depe wahyu tuh turung. Turung, baru. Iya, ada yang sementara berak, ya ada, yang sementara boker ada. Ada. Dia menghayal dulu. Oke, oh, dapat. So badiri belum kaluar katu. Iya. Belum. Kaluar pas badiri dah. Baru spanggal. Jadi kan selama ini cuma bagitu lah waktu mau isi suara. Bagitu lagi. Voice over le. Oke, jadi kita begini. Ah, iya, bagitu lagi, Kak. Oh. Voice over begitu. Menurut kita pe talinga ya, kita kalau voice over begitu dari HP, menurut kita depe suara kurang bersih. Iyo sih, kurang bersih. Jadi kita kalau voice over, kita pakai ta pe mic di dalam. Kita edit pakai Adobe Audition, se hilang depe noise, bla bla bla, kita mixer. Kalau kita begitu. Jadi sampai kita pe video cuap-cuap pun itu, dengar depe suara di speaker besar, bersih. Iyo, bersih. Napa kita ada suara orang banafas, suara orang tutup pintu. Mar, iyo, so itu tanya marah no kalau misalnya ada orang ba, eh, jang baribut dulu, jang buka pintu, jang. Ya, cuma kan lain kali tamang-tamang kan lain kali nyanda otak. Iyo, lain kali nda sengaja sih katu. Bukan main, karena memang konten kreator yang memanfaatkan HP memang, HP memang sampai pada batasnya. Iyo. Iyo, makanya ngana sengaja ambil yang 1 tera toh. Eh, kita ambil yang 1 tera. Sekarang so ta isi mungkin, so ta isi mungkin seperempat so ta isi. Iyo, so bagitu. Kita langsung ja hapus sih. Oh, kalau misalnya so ta upload, cuma video yang so jadi yang kita save, simpang. Oh, iya, iya. Depe scene-scene kita hapus, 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 hapus. Nah, Len, apa tong tanya tadi tuh, so lupa, eh. Ngana pe HP kan, ngana edit pake HP. Iyo. Terus yang ngana jaga story-story itu kan tuh di board itu dang, papan board itu, ada story. Oh, iyo. Dia centang-centang itu, ya, itu video-video yang sudah terjadwal. Oh, itu jadwal-jadwal. Jadi tiap minggu so bikin jadwal, hari Senin tong bikin apa, Selasa bikin apa. Supaya kelar bikin itu sudah free atau nda, misalnya cari sesuatu yang boleh bikin apa kek, tidur. Kalau kita sih nyanda ada tuh board-board, mana lia? Iyo, kang. Nyanda ada board. Nyanda ada. Yang kasih ingat begitu cuma Tuhan Yesus. Yang selalu Haleluya. Aku, haleluya. Perangkap pujian, jo. Iya. Nah, Len, torang so mo tutup ini ya. Oke, mantap. Teman-teman lain kan so mungkin ada yang terinspirasi. Iyo, amin. Ada yang mangiri, kan ada. Semoga nda ada. Semoga nda ada ya. Kita suka ada cuma satu. Bangka ada aja. Ada yang terinspirasi toh mungkin. Betul. Mungkin ada yang belum terinspirasi atau mungkin ada yang sementara mencari inspirasi. Struggle. Betul. Ada sementara struggle, ada yang bikin-bikin video. Kan karena lama atau ini baru ngana. Iyo, lama. Baru ngana baru booming. Naik. Ya, karena mungkin ada boleh 2 tahun. Apa? Struggle begini, nggak ada views. 17, nggak ada apa? Nggak ada views, orang Oh, tahu. 17, 18, 3 tahun. 3 tahun, bayangkan. Valen 3 tahun, baru takuti. Ini video langsung viral. Nah, ngoni yang baru 1 tahun, ada tiap baru 6 bulan so menyerah. So menyerah. Adakah kiat-kiat untuk mereka, Bapak Valen Rewa? Oke, kalau dari kita sih, Kak, selalu kita tekankan di passion, Kak. Iya, iya. Di passion. Kalau misalnya ngana pe passion di sini, pasti dengan cara apapun itu ngana pasti akan beking gitu loh. Kalau misalnya ngana pe passion di bermain bola, meskipun latihannya susah, meskipun harus berdarah-darah, pasti akan dorang beking karena memang passionnya main bola. Iya. Begitu juga dengan torang video creator, torang pe passion memang di sini gitu loh. Torang mesti suka dulu hal yang ingin torang bikin, maka ketika datang mungkin saat-saat di mana torang pe hati bosan, torang pe hati, apa, putus asa dan lain sebagainya, maka torang nda akan berhenti karena memang torang pe passion di situ, hobi torang di situ. Jadi meskipun torang so berjalan jauh, ujung-ujungnya juga akan balik ke situ, Kak. Jadi pertama itu passion. Harus sesuai passion dulu. Oke. Dari kita. Nah, kalau ngana menanggapi ngana pe haters, ada nda ngana pe haters yang komen-komen negatif? Sejauh ini belum ada sih kita. Belum ada atau belum dapa baca? Belum dapa baca. Belum dapa baca karena memang positif semua. Kalau Karena kita, kan, iyo, konten kalau kita nggak upload, so ada yang benci itu. Kalau kita. Nah, untuk kedepannya, Len, ngana mau bikin apa, Len, kedepannya? Masa ngana cuma stuck di TikTok? Nyanda lah. Kedepannya? Kedepannya ya mau coba untuk, apa namanya, kata ekspansi. Iya, bagus sekali ekspansi. Usaha. Jadi ada mau buka usaha, so ada no planning-planning, Kak, semoga boleh terealisasi. So ada. Mungkin ada yang mau saya bocor beberapa mungkin, atau nanti jo. Satu kali jo nanti saya surprise jo, atau mungkin follow-follow jo depe Instagram atau TikTok. Nanti lia, no? Supaya nanti lia jo, no, Valen, apa yang Valen da beking, jo. Betul. Yang penting jangan video permintaan maaf. Oh, so beda itu, klarifikasi. Jadi kedepannya ngana ekspansi usaha. Ekspansi, iya, usaha. Baru lebih besar lagi TikTok, ya. Iya, lebih besar. Di YouTube lagi mau coba lebih serius lagi. Lebih serius. Dan mau coba untuk balik ulang di saat-saat di mana awal-awal kita naik upload video sebanyak-banyaknya. Oh iya. Per hari. Ngana musti harus kembali lagi pa ngana pe, apa itu, motivasi awal itu. Motivasi awal, nah, mau cari motivasi awal itu. Karena lain kali torang kalau sudah di atas, torang sudah sadar. Iyo. Dulu kita begini dulu baru sampai di titik ini. Nah, padahal yang lebih susah itu sebenarnya mempertahankan. Mempertahankan. Bukan merebut. Betul, betul sekali. Karena sebenarnya waktu ngana merebut itu, ngana pe RPM di 3000, kalau gas, waktu ngana di atas, ngana musti dua kali lipat sebenarnya, 6000. Iyo, betul. Sebenarnya sih itu yang ngana harus beking. Jadi Len, thank you banyak Valen sudah datang. Oke, thank you guys. Semoga jadi inspirasi for ngoni, for konten-konten kreator lain lebih semangat. Karena Valen pun belum merasa dia sukses mungkin. Iya. Belum toh? Belum. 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 Sedangkan dia sudah di titik ini, dia belum merasa dia sukses. Apalagi kita yang kam seupai ini, ya kan? Jadi buat ngana Len, semoga semakin sukses Len. Thank you, Kak. Makin kaya jo ngana. Amin. Makin tajir. Sama itu. Sukses. Iya. Dan banyak doi, sama aja itu. Sama, sama. Thank you banyak, Len. Nanti Oke, thank you so much. Thank you, guys, ya. Nanti torang lanjut ulang di bintang tamu yang berikutnya yang lebih menginspirasi, oke? Oke. Dadah. Dadah.